framleiðenda að fjalla raunverulegan veruleika eldri kvenna á 3. æviskeiðinu eða 65+, vonir, væntingar og þrár. Áhorfendur tóku þáttunum feginshendi, sér í lagi eldri konur sem kepptust við að skrifa á Facebook síðu þáttana þar sem þær sögðu meðal annars að þættirnir endurspegluðu líf þeirra, væri þeim sáluhjálp og leið tæki til þess að takast á við allt það sem fylgir því að eldast. Þær töldu jafnframt að þættirnir sýndi aldurinn í réttu ljósi þar sem líf eldri borgara geti bæði verið ástríðuþrungið og skemmtilegt. Hinn aldni kvenlíkami það sýndur í bæði jákvæðu og neikvæðu ljósi, en það sem skekkir auðvitað myndina að Jane Fonda hefur farið í lýtaaðgerðir og þættirnir sýna því ekki kannski raunsæja mynd af því hvernig að eldast. Aldursummerki hafa miklu leyti verið fjarlægð. Konurnar einnig báðar hvítar, ríkar konur og í forréttindahópi og endurspegla því ekki fjöldan, en þetta í takt við það sem ritstjórar kvennablaða fyrir eldri konur segja kvenkyns lesendur sína. Þær vilja sjá glansmynd af eldri konum og spegla sig í henni, ekki raunveruleikanum. Það má því ímynda sér að það sé ákveðin samsvörun hér. Eldri konur í áhorfendahópi Grace og Frankie ánægðar með að Jane Fonda haldi sér vel við og endurspegla sig í henni og Lily Tomlin. Jane Fonda og Lily Tomlin hafa átt farsælan fyrir í Hollywood en hafa að eigin sögn enn óbilandi áhuga að halda áfram að leika sögupersónur sem á þeirra eigin aldri, vera málsvari þeirra og auka sýnileika eldri kvenna. Þótt þættirnir séu gamanþættir má finna þar alvarlegan undirtón þar sem bendir á samfélagsmein og aldursmiða á útskúfun eldri kvenna úr samfélaginu. Þær þurfa sífellt að berjast fyrir tilverurétti sínum, jafnvel gagnvart eigin börnum. Þó líkamar kvennanna láta stundum ekki á stjórn, hugurinn enn vel virkur, innri konan þróttmikil og dugleg og neitar að gefast upp eða vera dæmd úr leik þó aldurinn færist yfir. Hugafar þeirra tengist raunar farsælli öldrun sem fjallað var á síðasta RIK fyrirlestri, en eins og kom fram hjá Ingrid Kuhlman, þá skiptir hugafar miklu máli þegar kemur að því að eldast. Rannsóknir hafa jafnframt sýnt að innri maður breytist sáralítið með aldrinum. Ef maður hefur gaman að því að punta sig og fær sjálfstraust með fallegum klæðnaði, allar líkur á að það haldi áfram fram eftir aldri. Þetta hefur sýnt sig í breyttu innkaupamynstri á fatnaði. Eldri konur versla hvar sem þær vilja, í stað þess að halda sig við einhverja sérverslun fyrir þeirra aldur, í gæsalöpum. Raunar kaupa þær einnig meira af fötum en áður. Breskar konur sem á aldrinum 75 ára og eldri versla jafn mikið af fötum í dag og þegar þær voru á táningsaldri. Grace Hansen, sem leikin af Jane Fonda, mjög glæsileg kona sem umhugað útliti. Það henni afar mikilvægt að vera alltaf vel til fara. Hún atvinnukona að upplagi og finnst mikilvægt að snúa aftur til vinnu eftir skilnaðinn þó hún sé komin á áttræðisaldur. Hún ennfremur mjög sjálfsgagnrýnin, öguð og það má finna ákveðin postfeminískan tón þegar kemur á nálgun við hitt kynið og botnlausu martíniglösum. Frankie Bergstein, sem leikinn af Lily Tomlin, klæðir sig frjálslega með þægindin að leiðarljósi. Hún aktivisti fram í fingurgómana, grænmetisæta inn við beinið og sunnudögum, svolítið klaufaleg og seinheppin. Hún listamaður en vill standa upp úr fjöldanum og í stað þess að vera hluti af einslitri heild. Hún leitast við að bæta sig og finna sína eigin konu, innri konu með sjálfshjálparleifum. Frankie kann vel að meta sætindi og kolvetnaríkan mat á meðan Grace reynir að halda í við sig og borða eins lítið og hægt og við sáum þarna í myndskeiðinu áðan að hún fekk smávegis rjóma upp í sig og þá var hún búin að borða fyrir vikuna. Frankie mjög opinská þegar kemur að því að ræða kynlíf og konulíkamann sem brýst fram í listsköpun hennar og orðræðu, en hún ekki eins vel að sér þegar kemur að því að daðra við karlmenn eða gera sér upp sjálfsöryggi. Hún kemur til dyrana eins og hún klædd. Grace aftur á móti finnst erfitt að ræða líkama sinn og kynlíf en góð að draga á tálar og fá karlmenn til að líka vel við sig með öllum ráðum. Hún lagar sig að þeirra smakk, þykist líka hafa hrifin á gólfi og borða
stórar máltíðir og annað slíkt sem henni þykir ekki í raunveruleikanum, bara til að þeim líki vel við sig. Hinn aldni líkami eins og áður sagði, til sýnis í Grace og Frankie þáttunum. Fræðimennirnir Cecile Gifskov og Line Nybro Petersen segir nýlegu hefti European Journal of Cultural Studies að það sé mikilvægt að hafa aðgang að slíkum sjónvarpsþáttum þar sem aldur sé sýndur í raunsæislegu ljósi og án fordóma. Þetta þýðir þó ekki að Grace og Frankie sé ekki umhugað útlitið. Grace leggur til dæmis mikið á sig að vera óaðfinnanleg til fara. Hún segir í fyrstu seríu hún hafi aðeins haft 3,5 tíma til að undirbúa sig fyrir stefnumót. Þegar hún fer að hitta yngri mann þarf hún að hafa ennþá meira fyrir útlitinu, vaknar á undan honum til að mála sig og greiða. Eftir stefnumótin við hann þarf hún margra tíma endurhleðslu með tilheyrandi augnmaska, íspakka á hnénu og handklæði á höfðinni. Þá segir hún við Frankie hún myndi gjarnan vilja sleppa öllu þessu veseni en heldur því samt áfram. Og við sjáum þarna að Frankie spyr hana, af hverju tekur ekki af þessa hæla? En hún getur bara ekki hugsað sér það. Vinsældarmenning hefur löngum bent á þær konur og yfirleitt leikkonur sem að eldast illa og gert að því skóna að það sé ákveðið vandamál að eldast. Auglýsingar með frægum leikonum sýna svo bardagan sem leikonurnar eru að há við ellikellingu sem gefur til kynna að það sé hægt að sigrast á því að eldast. Þetta vekur upp ákveðin kvíða sem Diane Negra kallar tímakrísuna. Tíminn alltaf að skornum skammti og neyslumenningin, hún býður upp á ákveðna lausnir til að kaupa sér lengri tíma og þeim konum sem tekst vel upp fagnað, en þó þetta mikill línudans, það má ekki vera mikið, ekki og lítið og helst ekki neitt en samt eitthvað. Þannig að það aldrei hægt að vinna þennan bardaga eins og við höfum séð með ýmsar leikonur eins og Jane Fonda og fleiri. Í íslensku samhengi má benda á lífstilsíður á borð við Smartland þar sem konum sem taka slaginn fagnað. Þetta oftar en ekki greinar sem fá mestan lestur. Fann Bassett æskubrunnin eða fegurða leyndamál Madonnu afhjúpað. Þetta skapar ákveðið vandamál þar sem þessar konur með stílista, einkaþjálfara, lítalækna og óþrjótandi fjármuni á meðan hinn venjulega kona sem las fréttina þarf að stóla á rándýra snyrtivörur og góð gen. Þessi misvísandi skilaboð að fagna aldrinum en líta ekki út eins og hann segir til án þess að vera ungur eða gamall erfiður línudans og uppspretna, áhyggna og kvíða. Kvenstjörnur þurfa að feta vandasamt einstigi því það að eldast vel hlaðið misvísandi skilaboðum og fegurðarstaðlar eiga það til að breytast snögglega. Í tilfelli Jane Fonda hefur hún lent í kröppum dansi við fréttamenn sem hafa spurt hana óviðeigandi spurninga lítaaðgerðir hennar þegar þeir ættu vera að spyrja kvikmyndir sem hún að kynna. Og þarna hún einmitt að kynna kvikmynd með Robert Redford og henni og hún segir, viltu virkilega tala lítaaðgerðir mínar? Við eigum að vera að tala kvikmyndina. Þetta var miklu máli. Einnig var umtalað þegar Fonda mætti með hárlengingar á Emmy-verðlaunahátíðina árið 2017. Sumar lífstilsíður gagnrýndu hana og sögðu að það veri aldurstakmark á slíkum hárlengingum, en sögðu þó ekkert Dolly Parton sem alltaf stórt hár. Fonda sagði í viðtölum að hún hafi notað hárkollur allan sín starfsferil og þarna hafi gefist tækifæri til að prófa eitthvað nýtt með hárgreiðslumanni sínum. Hún sagði jafnframt í viðtali við Telegraph árið 2015 að eldra fólk eigi sér fáa fulltrúa í fjölmiðlum þrátt fyrir að vera hraðvaxandi hópur. Karlar hafa leyfi til þess að eldast og vera öflugir og þráðir, á meðan konur þurfa að láta sig linda að vera dæmdar eftir útliti. Þær finna fyrir þrýstingi samfélagsins til að útmá aldursummerki sem Fonda gerði með lítaaðgerðum í því skyni að lengja starfsævina. Hún hefur líka sagt að hún hefði gjarnan vilja eldast með reisn, en hún sá sér ekki annan færan kost en að lengja starfsævina svona.
Eldri leikonur hafa barist fyrir því undanfarin ár að fá bitastað hlutverk í kvikmyndum og sjónvarpsþáttum þar sem þær fá leyfi til þess að vera eldri en jafnframt kynþokkafullar og virkar að öllu leyti. Má þar nefna kvikmyndir á borðið The Book Club, og sjónvarpsþætti One Day at a Time og auðvitað Grace og Frankie. Og þarna sjáum við Rita Moreno dansa og hún er alltaf með rauðan varlit í þáttunum og hún er þekkt fyrir það að klæða sig upp og vera alltaf flott með rauðan varlit. Sjónræn túlkun gegnir lykilhlutverki þegar kemur að því að túlka aldur kvenna. Þegar sagt er að aldur sé afstæður, er verið að meina að það sé hægt að sporna við honum. Grace byggði viðskiptaveldi sitt á útliti sínu þar sem hún var andlit fyrirtækisins á umbúðum og auglýsingum og seldi snyrtivörur. Hún afneitar aldrinu munnlega sem á með fatnaði, snyrtingu og fylgihlutum eins og háum, hælum og hárlengingum. Og þó það sjáist ekki þarna, þá er hún með hárlengingar, því í atriðinu þá tekur hún þær af. Hún berstrípar sig en felur þær svo þegar eiginmaður hennar til 40 ára sem er að skilja við hana kemur inn. Sem þýðir þetta mjög mikið feimnismál. En þarna virtist það verið í lagi og hún slapp af því að þær voru stuttar, en ef það er lengra, þá verður hún fyrir aðtasta. Eina ástæðunum fyrir því hversu mikið Grace hefur alltaf lagt á sig útlitlega séð má finna í eftirlitskerfi vinkvenna eða girlfriend gaze, sem er hugtak sem Alison Winch setti fram og vísar til þess að konur vakta hvor aðra. Líkamleg fullkomnun er takmarkið. Þegar Grace stendur í skilnaðinum er hún útskúfuð af vinahópnum og það að án þess að sé tala við hana. Hún er ekki lengur gjaldgengi í veislur eða fagnaði og það er í að því að hún eigi ekki að gera málurössu, heldur skamma sín í hljóði fyrir það eitt að vera ekki lengur gift fram á mann í samfélaginu. Aldurskrísa og þrýstingur frá jafningum verður til þess að vinkona hennar, sem er í fjólublábólnum þarna, deyr á skurðarborðinu í þeirri viðleitni að fegra útlit sitt með lítalækningum og halda stöðu sinni í hópnum. Þessi mikli þrýstingur kallar fram reiði og kvíða sem brýst út í andlegu ójafnvægi, fíkn eða ofdrykkju, anorexíu og lotugræðgi, en það er oft gefið í skyn í þáttunum að Grace borði ekki, hún drekkur mikið og tekur róandi pillur. Imelda Whelan og Joel Gwynn sögðu árið 2014 að lítið hefði verið skrifað eldri konur í femínískri umræðu. Hvað verður þær þegar þær fara úr barni? Hvað er hlutverk þeirra ef gengið út frá því að kvenleiki og kynlöngun sé skilgreind út frá þeirri breytu að geta alið á sér barn? Kona á breytingaskeiðinu er menningarlegt úrrak að þeirra mati, sem er svolítið dramatískt, en hvort hún sé kynþokkafull er dregið í efa. Þetta þema kemur margoft fyrir í Grace og Frankie þáttunum. Frankie hefur ekki áhyggjur af því að vera komin úr barni og til þess að geta gengið með barnavagn eins og hún sé nýorðin mamma og fólk muni velta fyrir sig hvort hún eða vinkona hennar hafi gengið með barni. Grace segir að sá tími sé löngu liðinn, en þó þekkist það í nútíma læknavísindum að konur á þeirra aldi hafi gengið með börn og fætt án vandkvæða og var til að mynda slík frétt í vikunni frá Indlandi þar sem kona á 8 ára aldri fæddi tvíbura. Möguleikinn gerir það verkum að hugmyndin að vera komin úr barni er jafn óræð hjá eldri konum og hann er hjá eldri karlmönnum. Hann er fyrir hendi og því það er ekki umsögulegt úr leik þó þær séu komnar á ákveðin aldur og breytingaskeiðið. Whelan og Gwynn telja jafnframt að fyndni sé notið til að taka á vandræðilegum hlutum sem fylgja hækkandi aldri, en birtingamyndir séu mikið til þær sömu og í dægurmenningunni. Það er að gera grín af vandræðilegum fylgihlutum aldursins og það er miðlægt í Grace og Frankie, oft tengt hinum aldna líkama. Konurnar gera grín af aldurstengnu heyrnartapi, gigt, leggang og þurrki og fleiru. Og það er komin karlkyns útgáfa af þessum þáttum sem heitir The Kominsky Method og þar er endalaust verið að gera grín að blöðruhálskirtlu og vandamál tengt þeim. Dægurmenningin, hún virkar á 2 vegu að mati Whelan og Gwynn. Hún lagfærir aldur sjónrænt, þar sem eldri leikona fær að njóta sín og hún er sýnd eins og hún hafi elst vel, og hins vegar sem óstýrilæti, þar sem óþægir eldri borgara láti ekki stjórn. Grace og Frankie þættirnir sýna í raun hvoru tveggja. Þar sem báðar leikonurnar eru mjög fallegar og með ungleitt yfirbragð,
en neita leið að láta að stjórn og eru óþægir eldri borgarar að því leyti að þær neita að setjast í helgan stein og láta stjórna sér. Þær vilja fá að ráða sér sjálfar, búsetu sinni, heilsu og ákvörðunum líf sitt. Og í lok 4. seríu þá brjótast þær til dæmis út og stela golfvagni og brjótast út af eldri borgaríbúðunum sem sýnir óþæga eldri borgara. Það nokkuð fjallað eldri borgara kynlíf í Grace og Frankie þáttunum. Þetta bæði sett fram sem fræðsla fyrir eldri konur og sem jafnréttismál, en konurnar stofna til dæmis fyrirtæki með hjálpartækjum ástarlífsins fyrir eldri konur. Einnig fjalla nokkur ítarleg ástarlíf Grace í rúmsennum sem eru nokkuð fáséðar í sjónvarpi þegar eldra fólk annars vegar. Fyrsta kynlífsreynsla Grace eftir skilnaðinn hins vegar frekar slæm. Hún klæðist kynæsandi náttkjól en krefst þess samt að ljósin séu slökkt og vill bara ljúka svo af. Frankie ræðir við hana kynlíf eldri borgara og segir það gæti verið ákveðin vandamál sem gæti komið upp. Það þurfa að nota smokka þar sem kynsjúkdómar hafi aukist hjá eldra fólki eftir að stinningalyfin komu á markað, en Grace vill helst ekki ræða þetta og hún vill ekki nefna líkamshluta og bara bandar hann frá sér. Það kemur nefnilega í ljós að Grace hefur neitað sér alla ánægju þegar kemur á kynlífi hjónabandi með Robert. Hún neitaði sér alla ánægju bara punktur, hvort sem var að ræða kynlíf eða einfaldan hlut eins og að borða rjómaís. Grace deyr samt ekki ráðalaus og fer að dansa við kærasta sinn og segir honum þannig til sem yfirferðist í nánara kynni. Rosalind Gill segir að krafan að konur séu fullkomnar hafi færst í aukana. Þær upplifa þrýsting sem miða að því að þær eiga stöðugt að vera að vinna í sjálfum sér og líkama sínum. Þessu fylgja vandamál en einnig ákveðin valdefning og kostir sem kalla á enn frekari vinnu. Sem dæmi þetta má nefna samband Grace við Nick sem yngri en hún og alla valkostina sem fylgja því. Ferðalög, fínir málsverðir og ríkidæmi, en öll orka Grace fer í að halda sér vel til haðri og jafna sig eftir á. Sharon Hinchcliffe hefur rannsakað hvernig kynlífsmiðuð vestræn menning og orðræða hennar mótar konur í takt við póstfemínískar áherslur. Það af sem áður var að eldri konur sleppi við póstfemínískar útlitskröfur að vera unglegar og kynþokkafullar. Hún telur jafnframt að kynlífsvirkni á efri árum sé talin mikilvægari en áður. Og þarna sjáum við sem sagt Grace í þessum náttkjól. Hún búin að hafa fyrir því að klæðast upp en vill samt hafa ljósin slökkt. Mikilvægasta sambandið í Grace og Frankie þáttunum þó vinkonusambandið milli Grace og Frankie. Í upphafsþættinum segja eiginmenn þeirra til 40 ára að þeir séu ástfangnir af hvor öðrum og ætla að gifta sig. Þetta mikið áfall fyrir konurnar, það kippt undan þeim fótunum og eldri árin í hættu. Þær missa lífsförunautin og allt sem þær stóluð á, bæði félagslega og fjárhagslega. Þær standa uppi einar og fara að treysta á hvor aðra, þrátt fyrir að hafa elda grátt silfur til margra ára. Þær eru gjörólegar að eðlisfari. Grace Hansen póstfemínísk skvísa fyrir snyrtivöru fyrirtæki eigandi og fyrirsetta. Hún þekkt í samfélaginu þar sem andlit hennar prýðir allar umbúðir fyrirtækisins sem nefnist Say Grace. Frankie Bergstein aftur á móti listamaður og náttúrubarn, hippaleg og hispurslaus og Frankie á erfitt með að vera einsömul á meðan Grace kýs einveru. Þetta eru því miklar andstæður en þegar þær koma saman þá verða þær miklar vinkonur. Eftir áfallið með eiginmennina leita þær í strandhús sem fjölskyldunar áttu saman og dvöldu saman í gegnum árin. Þar á sér stað ákveðið uppgjör milli kvennanna og nokkurs konar endurfæðing á ströndinni þar sem þær stíga upp úr holu og leiðast hönd í hönd. Þær styðja sig við hvor aðra andlega og líkamlega. Þær gera upp skilnaðinn í samtölum sínum enda ef til vill fáir sem skilja í raun og veru hvað þær eru að gangi í gegnum. Þær verða vinkonur og viðskiptafélagar sem styðja við hver aðra í þeim ólgusjó sem að vera eldri kona í Bandaríkjunum. Aldursfordómar virðast vera algengir og þarfir og þrár virtar að vettigi. Það að vera eldri kona merkingavert þar sem það mikill munur á veruleiki eldri kvennanna og eldri karlana.
Eiginmennirnir fá til dæmis að vinna úti eins lengi og þeir kjósa. Þeir eru ekki undir pressu að flytja í íbúðir fyrir eldri borgara eins og dömurnar og þeir flytja í raun í stórt sérbýli. Þeir taka þátt í listalífi, eiga marga vini, þeir fá sér yngri kærasta og bæta honum við og þeir þurfa ekki að hafa áhyggjur af peningum, nýja verða þeir að hafa áhyggjur af aldursfordómum. Þeir þurfa ekki að hafa áhyggjur af útlitinu eða hvort það sé nógu kynþokkafullir í augum annarra. Einn af alvarlegri undirtónum í Grace og Frankie í þáttunum eru aldursfordómar sem konurnar verða stöðugt fyrir bæði frá ytra umhverfi og nærumhverfi, það frá börnunum sínum. Ein slík sena á sér stað í kjörbúð þar sem konurnar freista þess að kaupa sígarettur. Og við tókum eftir því áðan í myndskeiðinu þá öskra Grace. Afgreiðslumaðurinn virðir þær hins vegar ekki viðlits og einbeitir sér að því að tala við yngri konu. Grace öskrar, halló, sérðu mig ekki? Og segir að sé ekki í lagi að hunsa okkur þó að Frankie sem grátt hár. Þetta nokkuð komískt en sýnir að Grace telur sig ekki gamla eins og flest allir í hennar aldurshóp og samkvæmt rannsókn sem var gerð í Bandaríkjunum að segja eldri borgara sem eru 75 ára að þeir séu ekki í gamla hófnum. Þeir upplifa sig ekki þannig. Þetta sýnir einnig að eldri borgara geti öskrað eins hátt að þeir geta án þess að nokkur hlusti að taka eftir í þessu umhverfi. Ég neita að skipta ekki máli, segir Grace og Frankie stelur sígarettunum. Hún segir að fyrst enginn vilji sjá þær, þá geti enginn stoppað þær. Þær eru ósýnilegar en óstöðvandi. Þegar Grace reynir að fá starf sitt aftur í fyrirtækinu sem hún stofnaði sjálf, mætir hún mikilli andstöðu frá dóttur sinni sem tók við fyrirtækinu þegar Grace hætti. Hún niðurlægir hana trekk í trekk og lætur bæði viðskiptavinni og samstarfsfólk vita að Grace sé úrelt. Þetta kemur einna best fram þegar hún setur fæðingarvottorð Grace á afmælistertu sem við sjáum þarna til hægri og upplýsir leið að Grace hefur verið að ljúga til aldur í 40 ár og er raun áttræð en ekki 70 og eitthvað. Með tilkomu internetsins er auðveldara að vita hvað fólk er gamalt, það er þetta flett upp ýmsum skjölum en hún gat samstætt leynt þessu fyrir eiginmanni og fjölskyldu í 40 ár. Grace les þá yfir inn og segir, ég hef unnið úti síðan ég var 15 ára og eina ástæðan fyrir því ég hætti var að ég fór eftirlaun frá fyrirtæki sem ég stofnaði sjálf. Þú haft það mjög erfitt eða ekki, reyndu að vera kona á áttræðisaldri. Við skulum tala að vera ósýnilegur. Fólk lætur eins og maður vita ekkert og maður skipti ekki máli til fjandans með þetta. Frankie lendir líka í hremmingum við að fá starfi hæfi. Hún er listamöður og sækir stöðu listakennar á dvalarheimili. Sá sem tekur á móti henni telur hún sig komið þangað til að leggjast inn, en ekki til að sækja starfið. Frankie bregður á það ráð að gera djúpa hnepi til að sanna hún þurfi ekki á þeirri þjónustu að halda sem dvalarheimili býður upp á. Hún deyr samt ekki ráðalaus og fer að kenna föngum og reynslulaust að mála heima í strandhúsinu. Og þannig sjáum við litla klippu af því sem þegar hún er að fara að gera þessa hnepi og segja, ég er ung. Ég vil bara vera virku þáttakandi í samtalinu, segir Frankie þegar hún reynir að kveikja á glænýrri fartölvu. Þessu orð eru tvíræð, annars vegar vill hún vera hluti af veraldarsamtalinu á internetinu, en einnig hinu stóra samtali sem eldri konur eru iðulega útilokaða frá. Hún var ekki virku þáttakandi í samtalinu þegar eiginmaður hennar ákvað yfirgefa hjónabandi og skilja hana eina eftir. Hún var ekki virku þáttakandi í bókstaflegri merkingu þegar hún sótti sem listakennari. Eina skipti sem hún er virku þáttakandi í samtalinu er þegar hún ræðir lífið og tilveruna við Grace. Þessi kerfisbundna útilokun eldri kenna helst í hendur við útlit þeirra og eru gerða mun ríkari kröfu til þeirra en karlmannanna sem fá að blómstra vegna eigin verðleika í stað þess að vera þröngvað á heimili eldri borgara til að vernda þá. Aldurseftirlit barna Grace og Frankie er mjög víðtækt. Þau spyrja sig í sífellu hvort það sé komin tími til að setja þar eitthvað þar sem komið er böndum á þær. Konurnar reyna að berjast á móti þessu eftirliti með biðja ekki hjálp og þagga niður vandamál svo þau verði ekki notuð gegn þeim. Það sem börnin halda þessu aldurstengt vandamál er í raun ekki endilega aldurstengt, heldur bundin við persónuleika kvennanna. Frankie er rosalega utan við sig, hún er mikið típa eins og við sjáum, hún er hérna með afmælisat og hún segir okkar hlutverk er að segja bara til fjandans með þetta við aldurinn og borða köku.
Annað mikilsvert dæmi aldurstengda niðurlægingu námskeið fyrir eldri borgara sem konurnar sitja í 4. þætti 3. seríu. Þær gerðu þær eftir að brotist var inn í strandhúsið. Lögreglumaðurinn sem stjórnar námskeiðinu segir að þegar fólk sé orðið gamalt eigi það ekki að berjast á móti glæpamönnum og gefast upp samstundis. Þær eigi að hætta að fara út á daginn að versla og setja stóra karlmannsskó fyrir utan útidyrahurðina til að gefa til kynna að þar búi stór og stæðilegur karlmaður. Grace spyr hvort hann hafi aldrei heyrt konur sem geti lyft heilum bíl þegar barn sé fast undir. Lögreglan segir það er löngu búið spil og þú er frekar að segja nafnið þitt hátt, snjallt og hafa hægðir. Það virkir fráhrindandi fyrir glæpamennina. Þær eigi ennfremur að forðast laus föt sem hægt að grípa í og klossa sem gerir þær ákjósanlegu fórnarlambi. Þó þessi orðræða og sena sé gamansöm, sýnir hún hvernig lögreglumaðurinn að þeirri skoðun að eldra fólk sé vita gagnslaust og það sé þeim að kenna ef þau verði fyrir glæpum, að því þau eru eldri. Þetta vekur upp ákveðin hugrennilega tengsl við kveikjuna að druslugöngunni, þar sem mótmæl var fullyrðinguna að þú klæðir þá ákveðin hátt, þá ert að gera þig að ákjósanlegu fórnarlambi. Frankie bregst við þessu með því að setja risastóra hælaskó fyrir utan hurðina. 5. sería þáttanna ber einkunnarorðinin Fuck it, sem mætti útleikjast til fjandans með þetta. Það að finna ákveðið frelsi og skeytingaleysi í þessum orðum, en einnig reiði yfir því hvernig komið hefur verið fram við konurnar. Þær eru búnar að fá nóg. Þær eru reiðar við börnin fyrir að hafa platað sig til að flytja í eldri borgara íbúður og selt strandhúsið. Frankie segir að verði bara að taka upp til fjandans með þetta lífstílinn og neita að fara fet. Þegar krakkarnir spyrja hvað ætla að gera eða dettur eða fara heilablóðfall eða hvað sé eiginlega planið, þá segja þær einfaldlega til fjandans með þetta. Það sem þær eiga við að lífið er of stutt til að hafa áhyggjur að öllu fyrirfram. Þær ætla að njóta lífsins til fullnustu meðan þær geta. Hæfilegt magn af kæruleysi og polyönuhugsun kemur þeim í gegnum lífin. Reiði kvenna var til umfjöllunar í 2 bókum sem kom út á síðasta ári. Rage Becomes Her, The Power of Women's Anger eftir Soraya Chemaly, en þar segir meðal annars að reiði eldri kvenna sé ekki aðlaðandi og samfélagi ætlist til þess að eldri konur hverfi í bakgrunnin, verið þægar og góðar og eyði öllum sínum tíma í að hugsa aðra. Hún segir ennfremur að konur yfir 50 séu stærsta prósenta kvenna í öllum heiminum en samt sjáist þær varla í kvikmyndum. Önnur bók sama umfjöllunarefni, Good and Mad, The Revolutionary Power of Women's Anger eftir Rebecca Traister með kápu þar sem stendur fokk aftur og aftur. Þetta gefur til kynna ákveðin anda sem sveimar yfir vötnum, til fjandans með því reiðanda. Það segir að reiði kvenna hafi brotist út árið 2018 eftir að hafa kraumað undir í lengri tíma. Þetta endurspeglar nokkuð hugarástand Grace og Frankie sem orðnar langþreyttar á aldursfordómum og mótlæti, en reyna samt hvað þær geta að laga aðgengi eldra fólks og þegar Frankie þar fremst í flokki, hún lengir tíma á gangbrautarljósum, hún styttir raðir í apótegum og berst á móti kerfinu sem tekur ekki tillit til eldra fólks. Konurnar treysta á hver aðra og styrkja, en virðast ekki geta verið í ástarsamböndum og haldast vinkonur. Það kemur til dæmis Babbi í bátinn miðbik 5. seríu þegar Grace gerir kærasta sinn að trúnaðarmanni sínum og kemur ekki vel við Frankie, kemur ekki fram við hana eins og jafningja. Serían endar svo með því að Grace giftir sig og framtíð vinkvennanna er óráðin. Þarna er farin gamalkunnug leið til að leysa vanda eldri konunnar með því að gifta hana, en það er þekkt stef í svokölluðum Old Bird kvikmyndum. 3. sería endaði svipan hátt þegar Frankie flutti til Santa Fe til að vera með kærasta sínum sem vekur upp spurningar skilaboð þáttanna. Hvers vegna geta konurnar ekki verið í ástarsambandi og verið vinkonur? Birtingamyndir kvenna í bandarísku sjónvarpi eru enn fáar en fer fjölgandi með tilkomu streymisveitna og auknum tækifærum fyrir kvenkyns framleiðendur, handritshöfunda og leikstjóra. Vinsældir Grace og Frankie sýna að það þörf fyrir slíka þætti og opnar það vonandi dyr fyrir fleiri eldri konur þar sem rödd þeirra fara að heyrast og þær eru virkir þáttakendur í samtalinu þær og framtíð þeirra. Þegar 2 síðustu seríurnar voru tilkynntar nú í byrjun september birtist eftirfarandi á Facebook síðu þáttana. Þið hafið hlegið með okkur, grátið með okkur, elst með okkur. Í dag tilkynnum við að þættirnir munu snúa aftur í 7. og síðustu seríu. Þetta þýðir að Grace og Frankie þættirnir verða langlífustu þættirnir í Netflix sögunni til þessa.
Þetta spennandi og viðeigandi þar sem þáttunum fjallar áskoranir, fegurð og reisn þess að eldast og hann verður elsti þáttur Netflix, sögðu Marta Kaufmann og Howard Morris handritshöfundur þáttana. Jane Fonda og Lily Tomlin sögðu einnig við sama tækifæri. Við erum svo þakklátar að þáttunum okkar hafi tekist að fást við málefni sem hafa virkilega tengst okkar stórkostlegu kynslóð og börnunum og það sem meira barnabörnunum. Við munum sakna þessar tveggja eldri skvísna eins og aðdáendur okkar, en við verðum ennþá til staðar. Við höfum séð svo margt en eigum enn helling eftir til að deila með ykkur. Takk fyrir. Þakka kærlega fyrir þennan áhugaverða fyrirlestur. Nú tími fyrir spurningar úr sal. Ykkur sem svona með eitthvað í huga? Núna? Ok, þá má ég. Já, þú? Ok. Ég Jóna, mér langaði til þess að svona gá vita hvað þú hefur, hvað lærdóm þú hefur draga þessu. Við erum ekki allir eins og allar raddirnar þurfa að fá að heyrast. Og það það sem að gerast á Netflix núna. Það fleiri raddir að koma inn og við fáum fleiri þætti, það ekki stoppað af þessum hliðarverðum sköllu og leið og þeir verða vinsælir, þá taka hinir við sig og þá kemur inn fleiri þættir. Og við sjáum munin á þeim að Jane Fonda, hún vill vera einn postfeministka skvísa. Hún vill, þó hún sé hann áttræð, þá vill hún samt halda í hælaskóna og allt þetta og það hennar ákvörðun. Lily Tomlin aftur á móti, hún kannski ekki eins mikið að leika sjálfa sig í þáttunum. En Jane Fonda, hún tekur ýmislegt á sínu eigin lífi og setur inn þó ekki drykkjuna en svona ýmislegt annað. Nei, því miður. Ég hef bara verið í bandarískan umhverfinu og það mjög spennandi. Já, ég var einmitt að hugsa að ég held ég hafi séð Spaugstofumenn leika gamlar konur oftar því ég var alast upp heldur en að ég sá gamlar konur í sjónvarpinu. Mér langaði að spyrja sem sagt hvort að það sé eitthvað að færast til eða hvort þú hafi tilfinningu fyrir því að eitthvað sé að færast til með aldur. Eina af uppáhaldsmyndunum mínum All That Heaven Allows frá 1955 sem að Douglas Sirk gerði sem svona melodrama með Rock Hudson og Jane Wyman. Það sem verið að segja sögu ekkju sem má vera svona orðin gömul frú og virðuleg sem að fellur fyrir fallega garðyrkjumanninum sínum sem að Rock Hudson leikur. Og það bæði hneykslanlegt vegna þess að hún svo, hún af annarri stétt sko, en líka því hann svo ungur. Og ef maður skoðar hvað leikararnir voru gamlir á þessum tíma, þá var Jane Wyman held í 42 og Rock Hudson var 7 árum yngri sko, og þetta átti að vera svona svo hneykslanlegt og hún átti að vera orðin gömul. Og það var alltaf verið að reyna að setja hana fyrir fram á sjónvarpið og allt þetta sko, hún átti, sjónvarpið var að koma til sögunar þarna sem einhvern veginn besti vinur eldri konunnar sem átti bara að vera góð heima. Þetta náttúrulega, í dag væri kona ekki sett í svona aldur, sett í svona hlutverk 42 ára gömul, en en það samt verið að gera grín að því og Amy Schumer var með svona sketch The Last Fuckable Day með Julia Louis-Dreyfus og Juliette Lewis og Tina Fey þar sem þær voru að segja svona að þær voru að komast á aldur þar sem þær hættu að vera aðlaðandi og færu að vera bara mæður eða ömmur eða eitthvað svoleiðis. Finnst þér þetta eitthvað að vera að breytast? Eða? Já, það heilmikil breyting á þessu en það stundum að finna bakslag eins og til dæmis í þáttum eins og Animal Kingdom þar sem Ellen Barkin var rekin
nokkrum dögum fyrir afmælið hennar, þá var hún að verða 65 ára. En ef við hugsaum til dæmis sjónvarpsþætti eins og Murder, She Wrote, það er Angela Lansbury 50. Svo hugsaum við Jennifer Lopez 50. Setjum þessar tvær konur saman, hvað gerist? Þetta allt annað. Já. Var hún bara 50? 51. Vá. Það er ótrúlega forvitnilegt. Einhverjar fleiri spurningar úr salnum? Nei. Þannig að það, sko, já. Það er líka hægt að vera fyndið að eldri konu sem yngri karlmanni. Já. Það var þannig, það var talað sko bara svona blæti, elder love. Og í American Pie og The Wedding Crashers, þá eru konurnar svona alveg bara yktar, sko, það er alltaf bara með brókarsótt. Já. Það er alltaf bara nákvæðlum, það er bara alltaf að éta þá. En núna eru sko, fá konurnar að vera konur, það eru einstaklingar en ekki einhvers konar skrípamynd. Sko, nú erum að tala fjölmiðla og fjölmiðlaefni og svona. Hvernig þetta í raunveruleikanum? Nú þekki ég Bandaríkjunum og hef ekki aldrei kynnst raunverulega amerísku samfélagi. Og þetta er náttúrulega alveg ótrúlega nýtt sem að sjá. Og maður skilur þetta ekki alveg. Þannig að almennu borgurum svona, hefur einhverja hugmynd það? Þetta er mikið, sko, þetta er svo rosalega ýkt og það er alltaf þetta gaman þáttur og það er að setja allt svona, skrúa allt upp. Þá samræmist þetta öldrunarrannsóknum og ég hef lesið lykilrit í þeim fræðum og ég sá alveg heilmikið þar sem rímaði mjög mikið við þetta og þegar upplýð. Getur þú aðeins sagt samhengi á svo heildarverkefni? Hvernig það fyrir í annað? Já, sem sagt, heildarverkefni mitt, þá er ég að hugsa hina kvenlæga rödd í sjónvarpsefni samtímans og ég tek þetta fyrsti kaflinn og svo ætla ég að fjalla aðrar sjónvarpsþáttaseríur á Netflix eins og The Crown og jafnvel Jessica Jones rúðuritli þættir og svona rómantískar kvikmyndir þar sem svona endurómur en samt femínískar áherslur. Það er í mörgum myndunum það er alltaf verið að nefna femínisma á nafn, það var ekki áður. Það er ýmsar breytingar sem eru að koma þar inn og leikonurnar er eldast. Og kannski átt við svona það sem er intersectional feminism eða skörunar-feminismi. Þá koma fleiri inn. Það er Alda og svo María. Já. Ég var sko þess að fritt og samfélagi og líka eins og það sem kannski kemur ekki fram hér varðandi börnir til að skipta sér af foreldrunum sem að eldast og hvernig missa sjálflega lífsafsmyndin bara kemur svo mikið þrýstingur og áhyggjur og jafnvel þá fólk sé ekki komin með svona eftirblöð það sé svolítið erfitt, það er bara að hugsa eldri fólk eins og það sé ósjálfbært og börn sem að megin taka sem er einn ákvæmlega, megin ekki búa einn og það sé kannski svolítið, við þurfum svolítið að ræða í samfélaginu til að ræða þetta af. Já. Og líka í þessu hlæðsla og börn. Ég veit að handritshöfundinir á öllum aldri sem skrifa þættina og það var mikið debatt í það sem þeir eru að skrifa í herberginu hvað er eftir að gera þarna. Þeir sem voru eldri segir nei þetta gengur ekki, þeir sem voru yngri segir já en interneti segir þú veist og þá prentaði út einhvern lista og reyna að fara að finna eitthvað en þá er þetta svona eins og spádómur sem rætist fyrirfram að þú finnur eins og þetta er persónuleiki kannana. Frankie er utan með sig, hún gleymir sér, hún er alltaf gleymt sér, hún hefur brett niður tjaldi í garðinum, þá er hún ekki komin á efri ári. Þetta er oft persónuleiki þeirra sem eins og Grace með í hnjánum af því hún er í þessum hælaskóm. Það er svona ýmislegt maður getur fundið, þetta er ekki
sko aldrei endilega, heldur líka lífstíl. Þetta er mjög áhugavert með að taka svona vandamál sem einmitt ég hef bara séð tekið fyrir svo ég fær alltaf að koma með íslenskt sjónvarpinn í þetta. Í fóstbræðrum þegar að fjölskyldan, börnin að hugsa að setja pappa sinn á elliheimili og finnst eitthvað svo erfitt og enginn vill hafa hann heima hjá sér og svo ætlaði þau fara með hann út í náttúruna og ætlaði að skjóta hann í staðinn sko, en svo hættuðu við, við setjum hann bara á elliheimili. Þetta er eina skipti sem ég sé eitthvað og þetta er eitthvað sem að fólk að náttúrulega fást við, flestir þurfa að fást við sko, en afsakið þess að trufla. Nei, ég veit hvað þetta er, Rannsóknarspurningi, hún miðast við Netflix og hvort það séu einhverja breytingar að koma inn eða hvernig raddir kvenna og hvernig konur eru framsetta þar. Spurningarna Það er 90% stundum yfir 90% í Gallup-könnunum eru með Netflix núna. Er það almennt bara eða eitthvað aldursgreint? Það hlýtur að vera, ég hugsa að sé svona frekar 18 til, þú veist. Það er eins og býta spá í aðgengi eldra fólks sem kannski samsama sig mögulega með þessum þáttum af þessu efni. Er eldra fólk almennt að horfa á og svona háglápa? Já, á Facebook síðunni, þá sér bara alveg gífurlegan fjölda og Jane Fonda Facebook síðunni og það hefur verið skrifaðar greinar þetta í menningafræðilegum feminisma. Það er verið að skrifa hvað þeir eru margar og hvernig þeir endurspeglast en áhorfendahópurinn er náttúrulega mun stærri líka eins og hún sagði hérna í lokin. Svo maður spila hans út í þannig þegar þeir eru flutta í þetta þjónustuíbúðir eða elliheimilega, hvað sem það er. Hvernig eru eldri konur sýndar það sem samfílingar? Já. Þú talar í byrjun að fólk hefur þessi kynslu hefur rödd á meðan ekki vísanlegur. Já, það er mitt vinkona þeirra, hún er með Alzheimer á byrjunarstigi og hún er mjög sátt við að þeirra þarna og henni finnst öryggi í því og er mjög ánægð en hún er tilbúin að fara þangað. Þær eru ekki tilbúnar, þær vilja elda, það má ekki elda, það má ekki mála, það má ekki standa í fyrirtækjarekstri. Þú verður að biðja leyfi fyrir allir, þú mátt ekki fara út fyrir, þetta er ýkt mynd en þú veist, ég meina ýkt birtingamynd af eldri borgarsamfélagi. Og það er þola heldur ekki að það þurfi allir að vera saman þegar við erum að borða. Það er svona hlaðborð og það fyrir taugarnar á Grace til dæmis vill ekki borða svoleiðis. En það eru líka hérna eldri maður og hann er sýnt sko einsemd. Rannsóknir hafa sýnt að eldri borgarar eru einmana og hann er einn slíkur og hann stelur eiginlega vefsíðuna þeirra og fær það til að koma í heimsókn og þá er hann gerður að vefstjóra og þá fær hann hlutverk í fyrirtækinu líka. Það var einn spurning hérna. Ég veit. Það hlýtur að þurfa að gera ykkur greinar. Já. Alveg eins og við gerum greinar og 40 fólk og 64. Það er sama. Já, ég er algjörlega sammála. Þannig að það er svolítið skrítið að auðvitað við 64
svolítið skrítið hvernig þetta lifandi. Já, það eru líka stig, sko. Já. Já, ég er þetta Já. að segja stigi. Já. Það geti ekki verið veikt á öllum aldri og aldrei á öllum aldri. Þetta er samt svolítið skrítið. Í öldrunarfræðum, og nú er ég að vikra mig, þú líka orðið öldrun, en ég vil tala þroskafræði eða aldurskeiðafræði eða eitthvað annað. Þá talað þriðja aldurinn, fjórða aldurinn og þar þessi skipt í bil. En það svona, Það er svo aðeins já, lífið. já. Tölum unglinga, Já. tölum ungt fólk. Ég er í með sem skiptum ekki í gær á ungt fólk verið til 35 ára. Já. Ég er nú finnst að vera alveg bara ekki náður lítið þrítugt, sko. Svo væri fólk sem á dómara aldrei frá til úti til 55 og svo framvegis. Já. Þetta er kannski eðlilegt þegar maður veltur þessu fyrir sér að átta sig á því að það er ekki sama Já, það er einn. En það er svo margir sem vilja ekki, svo eru aðrir sem vilja ekki fara í hólfin. Þú veist, já. Já, já. Það er þess vegna sem ég segja, okkur vantar skilgreiningar sem að allir eru sammála um. Á síðasta fyrirlestri þá var einmitt verið að tala sumir vilja vera kallaðir eldri borgarar og svo er stundum verið að tala ellilífeyrisþega og sumir segja ég er gömul, aðrir vilja ekki segja ég er gömul, þetta er svona svipað og segja ég er feit. Þú veist, sumir geta sagt þetta, sumir vilja ekki segja þetta og það er svo mismunandi. Já. Já, og ég held að sko það að taka svona stóran hóp inn líka getur verið gott, sko, bara vegna þess að konur hætta að birtast á ákveðnum tímapunkti og það heldur áfram, en það er alveg rétt, rosalega góð punktur. Voru fleiri spurningar, mér fannst einhver? Kannski bara nefna eitt dæmi úr íslenskum veruleika því að ég finnst að það er svo fínt að pæla í því að það er nýkomin auglýsing frá fjölmiðli þar sem að eldri kona er sýnd í samtali við manninn sinn þar sem að hún spyr varstu búin að sjá fréttina konur sem týndi kettinu sem hún fann henni 14 ár. Svo ætlar þess að finna fréttina á spjalltölunni og tekur óvart selfie af sér þar sem hún er mjög grett og póstar henni á tímalínuna sína á Facebook. Og þannig er henni verið að sýna eldri konu og keyra svolítið á þessu stað og ímynda eldri konu kunni tækni á samfélagsmiðla. Bara svona einn dæmi glænýtt úr íslenskum veruleika. Eldri konur eru settar fram og þetta er svona fyndna stereótypan gána kona sem að hann ekki neitt. Svo er líka önnur auglýsing sem er eldra fólk sem er að tala einkabanka eða heimabanka og þar segir kona borga þetta bara á netinu og þau eru rosalega svona, það er jákvætt þannig. Og í þessum þáttum þá er Grace, hún er mjög klára kannuna og hún getur byrt og hún er með vefsíðuna og allt þetta í gangi. Hún sendir skilaboð, tekur upp í vídeo skilaboð. En Frankie, hún er alltaf að gera eitthvað svona, eins og þú varst að segja, hún er alltaf eitthvað, hún er svo klaufaleg og hún hellir ykkur yfir og límir lokið og þú veist, er að byrta eitthvað skrítið. Það er til fyrir í þáttan. Nú hef ég séð mun meira af umræðu að það þurfi meiri fjölbreytileika þegar kemur að því að sýna fólk á ólíkum kynþáttum og kynhneigðum, kyngervi og allt þetta. Og ég var að hugsa það þegar ég var að horfa, Lily Tomlin ég held gríðarlega mikið upp á hana sem leikkonu, en svo er hún líka samkynhneigð og hún er að leika gagnkynhneigða eiginkonu samkynhneigðs manns fyrrverandi. Og mér langaði svona að spyrja þú myndist á þetta intersectionality eða skörun. Finnst þér eins og það sé eitthvað svona umræða almennt að sýna meira konur á öllum aldri, alveg eins og að sýna lesbíur, transfólk og svo framvegis? Já, Netflix skiptir þessu og reynir að beina manni inn á
maður getur séð sko LBQT, þú veist, Já. eða older female eða strong female lead. Herru, ég fekk það sem Já. svona tillögu, Já. byggt á því sem þú er hort á. Já. Það hefur þú kannski áhuga á Já. þessu sem er með strong female lead. Mér finnst Netflix vera að koma inn með alla hópa, sko. Já. Og þeir eru ekki fullkomnir, en þeir koma inn með hópa. Sko. Okay. Já, nei, nú er klukkan bara orðin 1. Mér langaði bara svona að lokum að þakka ykkur fyrir að hafa komið í dag. Ég vek athygli á næsta hádegisfyrirlestri sem að verði 5. 10. október og þá mun Kolbeinn Hólmar Stefánsson, félagsfræðingur, fjalla eftirlaunakerfin. Erindi Kolbeins Hólmars nefnist lífskjör og afkoma á efri árum, afleiðingar af ólíku lífslaupi karla og kvenna. Nánar upplýsingar dagskrá RIK má finna á útprentaðri dagskrá sem lítur svona út og er þarna við útidyrahurðina, eða hurðina út úr þessu herbergi. Og hérna líka hægt að finna á heimasíðu RIK sem er rik.hi.is. Takk fyrir og takk fyrir Eyrún.